DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang alas 7:10. Hatod sa Indo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain yung tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na ka mga tugang, Biyernes po niyan, petsa 27 sa bulan kan Nobyembre 2020. Uyan sa tuyang Bareta alas 7 ngunyan na aldaw. Enot sa lado lokal, dapat isulit o takluban ang mga lugar na kinalot asin kinuhaan in aggregates na sobra na sa ipinagtalaan na volume base sa permiso na itinao sa indakang gobyerno. Ina naging pahayag ni Mines and Geosciences Bureau o MGB Director Engineer Guillermo Molina katakod kan sa indang surat na ipinadara kay Gobernador Alfrances Bichara. May kinaraman sa resulta kan sa indang ginibong investigasyon sa estado kan quarrying sa pamitisan kang Bulkang Mayon. Sigung kay Molina nagluwas sa indang investigasyon na iguang 14 na mga natawan ng permiso na maghakwat ng graba, baybay, boulder at siniba pa na patunayan na may violasyon. Sinabi niya na iba sa mga ini pasuna o expired ang permit. Sobra na sa volume ang hinakwat na materyales asin igwama na sa ibang lugar nagkukuha ng materyales asin bako sa lugar kung saan tinawan sila ng permiso nagbubuhon ang quarry activities. Sinabi pa niya na dapat kuriran muna ang mga problema bago siguraray matugutan na makabalik sa indang operasyon ang mga sinuspender na quarry operators. Sinabi pa niyang dahil ang lokal na penro kan albay ang nagtaon ng permiso, sinda may poder na ipautob ang regulasyon. Sa kaputan kun nga ta nangyari ang sir na bagay, simbag kan MGB Director, tiba aday na hiling kan mga tao na dapat mag-regulate kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Vicks Vaporub. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Talagang daing patod ang espuersos ni 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo na kumbinsiron ng sa mga konstituentes na magtaranom tanganing masiguro ang seguridad sa pagkakan. Sigun sa kongresista, na matean asin naprobara na ang epekto kan siyang programang taranuman sa 3rd Distrito. Siyang sinabi na libre ang pantanom na itataw kan siyang opisina sa koordinasyon man sa Department of Agriculture Regional Office asin ni Regional Director Rodel Torilla. Siyerto sigurado si Congressman Cabredo na daing gutom sa pagtanom. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Kumpiyansa siyang probinsyano party list Representative Alfred de los Santos na padagos na maserbi sa nasyon ang mga bagong doktor na nakapasar sa November Physician Licensure Examination. Siyang sinabi na dakula magiging tabang ka mga inapod niyang bagong doktor ng bayan para pangatamanan ng salud ka mga namamanuan, partikular na mga nagtitios. Ang pagkakaigo ni Maray na salud kan lamang probinsyano ang saro sa advokasya asin programa na pigbubusol kan ang probinsyano party list para sa partikular na nangunyan na may pandemya asin pag-agi ka makusog na bagyo sigun pa kay De Los Santos. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Nagpapadako sa Nako Bicol Party List sa pagtuon tabang sa mga residentes na naapektaran kan mga nakaaging kalamidad. Kasuhapon, ang Ako Bicol Educational Assistance Beneficiary sa 3rd Distrito ang hinatudan din ayuda sa mga banwaan kan ginubatan, Ligao City asin Pulangi kung saan nakareceive sinda nin mga relief goods. Katakod kay ni, pinasalamatan man kan Ako Bicol ang mga naging katuwang ninda sa pagtabang sa mga biktima ning kalamidad, arog kay Senadora Nancy Binay, Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, dahil sa ayuda na ipinaabot sa inda. Sinabi ka na ko Bicol na dakulang tabang ang mga naresibin nidang ayuda para makatabang sina sa diit-diit na pagbangon kan mga Bicolanong rinapado kan mga nakaaging bagyo.
Patunay sa na ini na nako Bicol katabang na kasurog pa sa masigasig na programang #Tabang sa Kalamidad. Yan po ang mga bareta sa lado lokal, ang bareta sa lado nasyonal, makaliis kini. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code isend. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang loading, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang Fresca Tuna, 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang Fresca Tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresca Tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bagong kasal,
Nakaka-pressure magluto. Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub. Nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan indong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena swak! Weh, sobra ka Bicol Pack, no? Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena swak. Enjoy 1050 pack sa Good Kinsena swak.
15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa lado nasyonal, Paskong General Community Quarantine o GCQ una ang lauman kang publiko sa Metro Manila. Sigon kay Vaccine Char Carlito Galvez Jr., gusto ka mga alkalde sa National Capital Region o NCR na mantiniron ko na ang GCQ kan kanya-kanyang mga nasasakupan na lugar, lalo pa tapiglalauman ang paglangkaw kan COVID-19 ngunya na holiday season. Sinabi niyang pagrekomendar ka Metro Manila mayors na sa masunod na taon na sana ipautob ang mas turos na quarantine protocols pagkatapos ng kan holiday season. Sa ngunya nagapilar man si Galvez sa opisyal kan lokal na gobyerno kung saan dapat na ipautob ang modified GCQ na i-monitor ang paggiro o sa indang lugar. Mantang piglalauman na i-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes, Nobyembre 30, ang ipapautob na quarantine protocols para sa Disyembre. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nagpalawasan Malacanang nilistahan kung saan mas barato ang COVID-19 testing. Katako din sa pagtalaan kan gobyerno ng price ceiling para sa nasabing test kung saan nagakawat sa 3,800 pesos sa kod 5,000 pesos. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na igwapaman giraray ni nagkaperang pasilidad na mas sa babaan singil. Siring na senaka nagkaperang ospital sa Metro Manila, arukan Philippine Children's Hospital, National Kidney and Transplant Institute, Lung Centers and Perpetual Health Hospital. Ang singil digdi nagakawat sa 1,750 pesos, sagko 2,000 pesos. May nagkaperang baratong COVID-19 testing man sa luwas ken Metro Manila, kay bahan digdi ang Western Visayas Medical Center sa Iloilo, Vicente Soto Memorial Medical Center as in University of Cebu Medical Center, Eastern Visayas Regional Medical Center sa Tacloban, Baguio General Hospital, Zamboanga City Medical Center, St. Paul's Hospital sa Tacloban, Teresita Halandoni Provincial General Hospital as in Cebu Molecular Laboratory. Ang baretang ini hatod sa Indukan. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Madali nang mabakal sa mga butika sa nasyon ang tradisyonal na Chinese medicine sa Lianhua, Qingwen, na pigagamit sa China para sa mga pasyente nindang may COVID-19. Ini matapos na aprobara na kan Food and Drug Administration ang paggamit kan herbal na bulong na ini. Pikasabing haloy na ining pigagamit partikular sa China para bulungon ang manibay-ibang kamatian arog kan sipon, abo asin kalintura. May kakayanan man ining maghali nin toxins asin iba pa o problema sa baga. Alaga nagpatani ng FDA na mababakal sana ang bulong na ini kung may papailing na reseta gikan sa doktor. Deman kaya pwede ang bulong na ini sa mga hypertensive at mga pasyenteng nagiinom nin antidepressant. Magiramduman na kan Mayo nagpatani ng FDA sa pagbakal kanasabing bulong dahil bako pa ining restrado ka ito. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nestogrow, kompletong nutri-chan para grow happy. Tutugutan sa NACA Department of Education ang pagkondukta ng face-to-face classes pag ini may permiso asin ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte asin kan Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ipinahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones na kasabay kan paglilinaw na mantinido ang polisiya kan gobyerno na daing mangyayaring face-to-face classes. Siriman pig-adalan kan DepEd ang posibleng implementasyon ng limitadong face-to-face classes sa masunod na taon. Mantang inigigibunsa na pag nagtugot ang presidente. Tinawanin doon ni Briones na implementasyon kay niya magigibunsa na sosog naman sa magiging rekomendasyon kan Department of Health at si National COVID-19 Task Force. Mientras na matapos na konsultasyon,
o ang konsultasyon sa mga stakeholders. Nagkatalaan na magpaluwas din report ang ahensya manong sa pagbukas ng klase kan Oktubre 5, 2020. Ipinagorden man kan sekretaryo na pag-aadal sa reconceptualizing kan learning spaces post-COVID. Bako sa nakan mga classrooms kundi pati kan mga harong, community spaces as in virtual space. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Bareta niya to sa ibang nasyon, gadan ang 37 katao mantang iri duman ang 15 na iba pa sa nangyaring salpukan ng sarong bus asin truck sa southeastern Brazil. Sigon sa Sao Paulo State Police, luna din bus ang mga empleyado gikan sa sarong textile factory kan sumalpok sa truck sa highway kan banwaan kan Taguay, Sao Paulo. Sa initial report 32 na napabareta na death toll sa nangyaring insidente. Alagad, padagos man na nakakakua asin nakarecover ni mga bangkay. Dagdag pa ka mga otoridad na dainin daaram kung pira talaga ang bilang ka mga oberong lunad kan bus asin kung pira man ang lunad kan truck kung kaya posible pang madugangan ang numero ka mga nagadan. Mantang sulamenting truck driver sana nakaligtas sa nangyaring insidente. Padagos mangunya na investigasyon kan mga pulis sa kausa ka nangyaring salpukan in bus asin truck. Ang baretang ini hatod sa Indokan Joy. Iwas germs, iwas sakit. Barata sa lado nin sports. Malabog na makaentra sa Tokyo Olympics ang ibang NBA players sa masunod na taon. Inampahayag ni NBA Commissioner Adam Silver sa pagsasabi na ang pagkaatraso kan pagbukas kan NBA season dahil sa epekto kan COVID-19 pandemic. Siyang sinabi na malabog na makapagpartisipar ang NBA stars dahil daiman ang mga ini makakasabay sa training camp para sa Olympics. Ang baretang ini hatod sa Indokan Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Dakol na makaulo kasin weird na ugali si Kim Jong-il, dating leader kan North Korea, asin ama kang presidenteng leader kan Nokor na si Kim Jong-un. Pero sa ugaling iniyo ang sobrang pagkatakot sa aeroplano kung saan mas kinuarin day pa naka-eksperyensya na maglunad sa aeroplano si Kim Jong-il. Kung kaya ang sayang piglunadan sa bilog na termino niya bilang leader ka North Korea, iyo ang tren. Nagpagibo siya nin anom na tren, asin ini ang pigsusurosroblian niyang gamiton na lunadan sa pagbisita sa bilog na Nokor. May 20 istasyon ang tren, alagad siya sana ang nakakagamit kan mga istasyon. Ang kada tren may sadiring conference room, bedrooms, flat screen TVs, satellite phone links, asin dakul pang iba. Igwaman in supply ng buhay na lobster, asin masiram na alak, na piglulo na digdi, araw-al daw. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Dakulang posibilidad na magbiyo nin fuerza sina dating Alkalde Herbert Bautista asin Representative Mike Defensor kan Quezon City para sa masunod na eleksyon. Sa informasyon, may mga barkada asin kaalyado ang duwa na pareho nindang nakaiba kan mga panahon sa konseho na padagos nindang nakakaiba asin pigtitiwalaan. Inanagluwas na may grupong nagsusulong man kan sa inang manok asin kasabay digdi sinda Chris Aquino, Piolo Pascual asin Willie Revillame. Maboto pa ka mo? Showbiz Balita. Showbiz Balita. Sa tuyang bareta man sa salud, nagpaluwas giraray ng abiso ang Department of Health para sa maugmasin healthy na pagkurang. Sigun sa mga health experts kanahan siya, dapat pangatamanan ng God and mental health sa pagikan pagtagaman ng oras na pagkikipagbanding sa mga mahal sa buhay. Makisumaro man sa mga aktibidad kan senior citizens group, asin iba pang aktibidad sa komunidad, mantang para sa mga kapamilya ka mga may edad na, o galiw na kumustahon ang sa endang sitwasyon. Tandaan, health is wealth. Mga tugang, sa kamugtangang panahon, nasa linyang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Pag-asa, please come in. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw,
Ang low pressure area, pigakalkulong nasa may bahagi na kang Bubulong Munti, Bulacan, o nasa distansyang 305 km, norte-sulno pang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 15.1 degrees north, 121.0 degrees east. Mantang northeast monsoon o duros ning amihan naman ang nakaka-apekto sa Luzon, digdis sa Kabikulan, magiging mapanganoro na kalingitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran, asin pagkidlat, pagkulog, lulot kang easterly so yung malinsangang duros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko. Moderado sundo sa mukusog na duros na hali sa sirangan sundo norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging moderado sundo sa Maalon. Mantang igo kitang dilwan yung nakabandera sa mga costadas kang Kabikulan, sa mga costadas kang Camarines Norte, Northern Coast of Camarines Sur, asin sa Northern and Eastern Coast of Catanduanes. Dahil lang kayan inaabisuan yung mga saradit na para sira na demo na magpalawod, mantang ina-alert yung mga darakulang sasakyan pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Temperature Piloman Santas poon 24 sundo 32 grados sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:50 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:16 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela, kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Thank you very much, Melvin. Bago kita magparam, happy birthday kay Miss Nadine Baldo from Daddy and Mama. Happy birthday. And happy listening po kay Lola G from Madam Rose and Is Florin. Hello kay Tita Dap. Good morning. Mga tugang na pagkabilugang sa tuyang alas 7 pagbabareta kunyang pong aldaw na ininin Biyernes. Sa pangarap po kasama na kaiba na sa pagbabareta, lado technical, kasabay ta si Ronald Baldo. Pangaran man ni News Director Edwin. Condolence po sa pamilya Peralta. Sa pagkagadan po ni Tio Eddie Peralta. At yan hapon po ang entierro. Ang bangkay nakapatyente dyan sa Puneraria Oro. Yan. Bueno, kami man po sa mga lingkod. Ako po si Mardila. Ako man po si Che Antivola. Thank you and God bless. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Mabuting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Mabuting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion,